Nai tongna lukurok hai nong amsogo The Voice of Tripura channel o. Tabuk nong bwskango kaisa romwi tisai tongo hi mangpili. Nai nai di, o nok bobo hai, omo khoroksa chini Tipra rokni nok. Omo hwnkhe Nutun Bazar ni yang saka phai Bumro Sora hinwi kaisa thai tongo. Hwnkhe o kamini bumung hwnkhe Kartik Para. O Kartik Para o jottono chini Tipra rokni bisingo naitong je panji tongo borokni kami. Hwnkhe chini bukhukno chwng tini atkaisa oro mankha. Ang tabuk bono kisa swngnai, omo bini nok naising naidi. Yang son saka hwnkhe bahai khe rijak, chal rijak. Hwnkhe omo bini nok ganti nok naidi. Bobo hai. Hwnkhe swngnai gana bono kisa bini nukhung bahai khe bo choli tong. Bukhuk, nini bumung tamo kisa sai de mano? Ani bumung da? Rani, Olo Rani. Olo Rani na? Okay. Hwnkhe nini bwsa khorok bwswk? Khoroktham. Khoroktham na? Okay, joto tor bai kha? Torkha. Torkha. Hwnkhe norok sorkarni nok rok maya da? Maya. Maya na? Hwnkhe ration card bo kwrwi, mungsa bo kwrwi. Ration card bo kwrwi kho? Kwrwi kho, Aadhaar bo kwrwi. Aadhaar bo kwrwi kho. Tangwi kwrwi wngna sai de mano? O ama thwipugo. Aadhaar bujak maya. Hai phani kwrwi wngo. Okay, nini chwla ni bo kwrwi? Kwrwi. Bini le tabuk khaikha. Oh. O bini joma rok khairokha neta. Oh, hwnkhe nwng hwnkhe khaimaya kho na? Ani se khaimaya kho. Hwnkhe abo norok khlaini bwla na? Khlainai. Tangwi rang nango hai da Aadhaar khainai rok? Rang nango, 200 300 nango. Hwnkhe? Masingni ni khainani 700 nango. Hwnkhe ration card khainai bo rang na sanjak? Nango. Obo sanjago? Hwnkhe norok bo nini chwla tamo kha jisari nongno? Kam khaio. Basa bo kam khaio, jugali kam khaio. Okay, hwnkhe nini o nok kaisa chikon twi o norok bahai khe nini bwsa khorokbrwino twi norok bahai khe tonglaima kha nai nini lukurok kisa phunukgano, omo khe bini nok nukhungsa, kaisa bed simi se nugo, hwnkhe belai kheno nok bwsa tete, oro kusna phano khe nai nai di ko, nukhung bo bahai, nukhung bahai no bahai khe rijak nai nai di, belai kheno khairok susu bini o nukhung. Hwnkhe belai uanama singsa chini borok bahai khe tongnai nai jadi. Hwnkhe bukhuk, nono tei kisa kok sana muchungmani hwnkha khe horo kwchang phuru norok bahai khe tong? Ai tong phule kwchangwi. Nini rukhutung rok aswk kwrwi da? Kwrwi. Horo chumjaknai hinok ta, rwjai da hin tam hin norok? Je kangni tongo, abo bai thugo. Abo patla patla se nukula sa? Abo no. Tei kwrwi na? Tei kwrwi. Hwnkhe haino ri kutung chum tongna rok khe kwrwi ta na? Kwrwi. Hwnkhe nwng tam sana muchung kisa lukurokno? Nwng tam muchung, nwng tam muchung rok wng thini chuba mung rok? Ari nang, ari lani hinwi. Ri rang. Bo rang bo kwrwi. Ri bo ma chumya hinwi samani kle. Nwng mankha lukurok, chini bukhuk. Nini mung kisa sakadi. Ani mung hai Olorani Tripura. Okay, thajak ang sengkha hai phano masing pika chini bukhuk Olorani bo lukurokno kaio, chini Tipra dophani borokno koyo bo ri rok kisi masa kebo kha gwnang maya gwnang rwna muchung kha kai bono chubanani bagwi obono lukurok thini bini koimung. Nwng mankha na takhuk tei bukhuk song chini hani besar basar Tipra dophani Tipra rok bo bahai khe yang besar basar tong nuk mankha nai nai di. Yang obo hai jona khe nugo, omo bini ganti nok. Ang tiwa sino. Hapkang khe yang swi hapkang khe flood khe lai manai jada bahai. Kustam phani yang o protection kwrwi. Belai kheno khairok sisuk chini dophani borok nuk mankha norok yang o nai nai di, bini nukhung ang phunukgano saka twi. Belai kheno uanama singsa oroni chini ojama political party khai tongnai rok nunuk nukya abo to saimanya. Hwnkhe omo wngkha chini Tipra dophani tabukni jora bo chwng omo hai khe nugwi manmani. Naitongni chwngwi norok mo hai kheno chini o channel o besar basar chini dophani dosa yang yang yagra debra je mansak chwng romwi tisai tongo. Naitongdi lukurok mo hai kheno chwng chwngwi chini o channel o. Belai belai hambai.